sok ni man thai no ma nei thui na nang ma ba be ba koro khai ke no salsa o ha no ya karai ma thang na tong ma nai ke bo kri joto boro sini lang male kai to ni thani se je pru bonang za go apru no yakar mathango sini lang male kai to ni thani se je pru bonang za go apru no yakar mathango ayuk ni bara salsa thangai tongai mana ke bo khorok sa kri joto boro hai ke no salsa o ha no
Kusumbai kedal tongpuru Nini borogrok kelek tongpuru Posu prai neng acaya Posu prai neng acaya Oh, nama apa? Kamu ke kamu. Oh, karamu, nunggu cibibo. Oh, karamu, nunggu cibibo. Karamu. Oh, karamu. Ayo one. One. Sangsar ni pohor engpai ka Hao ka tunga pai ka Nono cheng mana bagai Nono cheng mana bagai Nono cheng
सुरी लायनाय Bisa doi klai bini polani bagai suri puru sengkahan ke suri lainai sering-sering nani bagai koyo bono kamu itak kenal sida sekian dia sering-sering dia Chung Surilinai 225 Loge Song Kitab Tong Nai Rock 225 Takflaya Langlama Bono Rojadi O Subrai Te Nini Paipleya Bohor Bini Sakau Musujatung Kakchawi Bo Langlama Mantung O Subrai Ani Surima Yajak Jadi O Subrai Kuduk Mawo Tongui Angnono Ringko Subrai Ani Korang Najadi Ani Koimano Kunjuo Kaijadi O Subrai Ning Saya Rotno Rom Kei Sabo Se Kesang Tongai Nini Aro Zakar Mung Tongo Sinono Bodom Rumo Ang Subrai no Naisungui Tongo Ani Fola Bono Naisungui Tongo Ang Bini Kok no Katungui Tongo Ani Pola Subrai No Nasingai Tongo Oro Marinai Ro Mungo Nasimani Slai Ko Ang Bono Belai Kese Nasingo Israel Subrai no Kaberadi Binitani Faipleya Hamjakma Tongo Binitani Fio Jaksungma Wo Tongo Bo Israel No Beba Kanyarok Ni Biok Nai Haidi Surinai Chukna Hani Afa Nini Mutang Flai Nani Wansok Mawo Nung Chungno Nini Sak Mang Haiko Sol Kes Namano Hawo Firo Rona Musugia Chungono Suri Sanjawo Nini Sajuk Sajila Rogno Naikla Jadi Borog Nini Haiplaya Lagma Tukjanai Hunui Kawo Chongui Se Tuijawon Okusto Kaitoni Sajila Nungkudui no Mesengmani Bisingdui Siristini Sraimung no Rosaka Te Chuknahani Duglam no Fiogui Roka Nono Kabai Kukbai Poito Klaiui Tongnai Rogno Te Oro Popjak Chini Bukuk Lakari Te Chini Takuk Andini No Nini Chungsasa Te Kudar Jagao Yajak Jadi O Kakchangni Fola Nung Se Kudirok no Mudang Naisa Chuknahani Tongdogo Tuknai Hunui Poito Bai Chongui Tongnai Rok no Tapok Jadi Mol Brum Brum Kudang Tong Flainai Subrai Sajila Yesu Kristoni Mungui Amen O Chuknahani Chini Apa Nini Muda Surizatu Nini Apa Itu Nini Musunde Sunaha Mahai Oha Mutu Sabangan Nisakai Kini Surajadi Amerika Yang Sakarte Nusung Levanakar Jadi Ya Amerika Dibudi Amen Tuluma Mary Hamaरे को पलंजर सुराय नंबाई तो बरिंद्र ने हम सजा नियम सिंहाय शिव हम सजा और कथा सुनाने ले कहते हैं बुमा सजा सुन सकते Two, three, four.
Birendra Deborma ang bini mama klayuta. Bobo hai mama klai. Bini mama hai mane bini tabuk bini jet habong kai ani jet klayuta. Ingkai ang tu bini tabuni bu phaying ni buslak lak kahita. Tak khropsa bini mama. Tak si bukul leheri je kunu karone bo big bazar thangkini je bono ma haki je mane thine ni lamori dohoga. Obuni tui kebang ma hai chin hastene bororo bini plastic sanlai dongo hai etiba karak mazara nani sanlai dongo nodol tak bobo hai nai ke Aus hastene borok sinayu ingkai sing to te bunanya ni box karon sini
bukhaw to asakai rigjagui tongkha asak tekomani tongkha singbo haisrai no to sing abo haisrai snamana belai ke koktu nusunu gya o area ono sing wansu na ke nugya na himano ngai sing abo hai sini thani sini jatigo kaise bo ungnai hini sing wansu tongmase india tini bono je abo hai ke pressure ki bini bukhaw je rigri yokhoi bo thimani bagai te sing to bui khai bini tamo bisingo tong abo sing to nayuno ngai lukurok ko nayin tong ke sing to abono jeske panchi manani bagai sing musungui tong ta tabuk je 5 lakh rang man kha nei khana mane abo ki hapang ni bakati je rajak na dik bazar ni bakati je rajak to abo je ang to ang nok loga sik tong theba jeta saima mani bisingtei ang network ni jeta youtube rong ni nungman bisingtei hingkai to abo hapang ni bisingtei ni rijago abo dm office theke bongno verify kai mane YouTube rong bisingtei ang nukha abo haja hingkai hapana ang bin mano ba sing bidaso singjaya ko ang mane nogotong regen bagai aska hangkai sing kos khalai malaya kon pika ka bin ma butin bo jamila mia phimo jamila ka ba singya ta obon tabuk kebong lukurong thana sung je kebong borong basa kha ti chili bukul leher ne blogo je bini jastik sanai ba je majra khane no prak majra na ni bagai oma hake sala ja kebo sauta mong tha sungo abono tabuk nong ne bukutoi je tak lukurong no je knarna mu tungo je o sungi to no borong sirna mu tungo ta oboni bagai no tabuk norok le mane nang sak tabuk bini mama ngai tini o je 5 lakh rang man ma baida o cash no mutuna musung na iya gulo tibu cash rak khlai rongte majra khanya le musung bo bahai nai nok tabuk nang bini mama ngai nang sungmani belanyo ka sing rang bai to sing rang manan hini sing abo khaimaya sing rang to todia sing jeta thei thangka abo je lukurok naikha o rang bai sing thunani kogya sing je bini mama ngai hisabai sing jeta nukmani bisingtei sing to bono proof je khaimaya karon proof khaimaya ni bagai sing tabu dukhu nangjak tang male sing big bazar no bo sing tangin kha big bazar borok je gate ni simisi phunugo bisingo je tamungi tong abo ke mani sing je youtube rogo sing abo hai je bisingo thamora borok phunugya abo to sing tangi phunugya abo sing saimana musungo enga je bono nai kini khaitong nai guardian to busung nai abo kom no sibo hostel mas tong ka hostel ni je guardian ni tong nai borok abo saimana ni ko ani singma ka ba hai je big bazar sibono sini yangi siko khmano bajes pan hinma ka khogi khogo hajes pan hika hinmane yaglo je bini guardian ngi tongnai boto saimane ni ko ang sabo saka je kasia bu phangke busani tongmung chamung bebak no saimane ni nangu 100% to saimane ni ko gya angke to 80% 90% to saimane ni ko asupan saisiman tongka bo kahamda hamyada bo siko ngnai ja abo hai jodi saiman si tongai tangi abo hai ke bisingo je khnamani ang kunu gya je mobile lok nare kho abo nargna ni batamani meaning abo sung saimiya abo meaning saimana mu tungo ingke boro ukulu ko tamungi pheka je bini je porimani simi je ngi family akasaro bo khora khoka ba buti ingkha bini karakter buti hengkha lukoro ko nugui tongo ba sung kamini so sung ani gusin hang kaham saimanu bui kaham da sa hamida sa aborikna ni nangmani ta kaham han bagai abo tangi abisingo abo hengkha abising kongno bo sung saimana mu tungo boro kaisa chalgui tongnai borok ni kaham sung borok no kaham bongno sung respect du borok jehetu borok ni bisingtini sini dokha pesa pora hujuko kau nei sung bongno respect du ingke borok nanya thangtiniwo borok je o kaham khanya thangtiniwo borok o je srai tamungkha ingya borok abo jasai anmute abisingo tamungkha abo sung saimana mu sung abo sung tabugo bisingo tamungkha abo sung tabugo saimya ko ani bagai sing abo tamu dukhu nangjak bisingo tamungkha big bazar tamungkha sung asbai okes no sung muthungui dinani kogya abono taw nung khopsa bini mama ngai or to khorongni dusingi to kasi big bazar kasi ha ingke ba boni je tong mane hostel ni nakai nung tag bu mama ngai nung samai no besi majra kotor hne khasong majra kotor kai sing tabu majra kotor hingka ani wansuk mani wate hingka ani je saima mani ani je wansuk mani abo ani je view thekes ani majra ang duita digi bono soman hini ma wansuk tangi male kaisa jodi no sikok ni si hini ro horja kan ke ajaga je borok sikok janganyo kaham ni saimani tongka kai sing youtube ni bagai je sisa songkok samani nukhai to belai kaham kokhin sau ge bono tangi kaham kok abru sara saka saya jodi no saka hingkai to
botini obo hai ani khawan subo obo hai nan koi je brok kaham bujugui rok kangke jesman si thamji kathum thamji kamano se singtesa control khai siman ke bo jodin sa asuk kaham kai sana rung ke afroka botangi saya buma bufana tangi alka khai sing ani mote singna ningke buma bufana alka bu khaine nangya kuso ba khaine nangya waham borok jetu surinai borok buni sa alada ke sinijaknai thamkini ke ba buma bufabai nini busabo bahai buni bagi bahai bo agi abo hai dangka gemi khene asugri bono singmano chathini bono hinko abo ang kintu khnamase abo anthani kuno group kre abo ang je khnama roktangke ya thinogo ang jajak yangu tangi himale jetu bono borok bongno kaham ni sungwan sungmani যদি ইনকে বনো সে আলকা খাই তাঙ্গি সিং আবো আং সাইমেনা মুসুং আবো কাছে আং সাইমেনা আলকানি কারণ তাঙ্গি সিসা সিংকা আবনি মিনিং বো সাইমেনা মুসুং তা ইনকে ভ্যাকেশন নসে ইনকে সামার ভ্যাকেশন লে আপ্রুভ তাঙ্গি অঙ্ক খাজাওকা তামসে খাই গুমবরা ফেয়ারওয়েল সিসানি ফেয়ারওয়েল নি খানাও কাপরকে তাঙ্গি খাইয়া আবো সাইমেনা মুসুং তা ফেয়ারওয়েল খাইমারা তো যত স্টুডেন্ট অংফুসে খাই আনি যে দারা নাং সাইমে মতে যে অনুষ্ঠান ফোন যে যত তংনাই ফুরুসে খাইমা হাইনু গুটাং কাফুরকে তাঙ্গাবো হাইকে খাইগাবো তো সঙ্গ সাইমিয়াকে আবো কাছে সাইমেনা মুসুংটা ani serai ni thamani ya gulo to ani khato ang tu nangman kari sinna ro jibo tabuk sai to bini bagai mumbati rok soglai nai bini muwe reli rok lai la kya ke ang subba ani bukha sondus no ya dini ano sarkar sawo sakiri ri nai jono 5 lakh taka rang nai a 5 lakh abu kuno ya ani busa kathang tong kham ti 5 lakh tam ibu phayu a sakiri anang ya sakiri ani busa tini ang nang ya sakiri man thangana an busa nang ya sakiri khaigala kumun tini bini pora lekha bai ika ang apni bagai ano sarkar 5 lakh rang ri tong thang sakiri ri thang borok dikhai ang nanai kintu ang case no yakaria ang case no khya sakna ani langma choya sakno ang case no nai na thangnai ang kubui justice nai te ang tabuk tu case no rok saime no CID ni ya go kai CID wo nya kai CBI yo rinani bagai ang dadi khlainya bagai norok jotono na ang ko buta ko kete chudu obisnya ani basa to umai thanga ano kuti rang rifana a kuti rang ani bukhana sondus ta kanya busani bagai ke bukhana ani bukhana te sondus ta kanya kani bagai ang kubui justice no nayo ang tine sejora ang a kisisa rang man mabai ani bukhawo sondus no ya gobang mantun ani bukhaw sondus no ya ang suza ani busani justice lai dong tabu bonayo te ang nor joto soho kita rekar si ang nai mane ang sajung to nai men ya ge abuno ang nor joto khajani ta ho je ani bagai ani serani bagai busuk khlai satung manjagai wadi manjagai bini bagai rally khlai tonglai jaga jago baksa no khang youtube no mani khakala bulai ye chirik kap lai rally khlai mani borok se asingkha ang buma busuk khana abni bagai ang mane yakari me ang gas no ang talung tongnai mane gas ang nai tongo justice ang des kapan mana nang nai ani busa je sikok borok ruk marnai te je school harassment mani abo bo ang saimana ni muju ige ang tini kaisa muju khlai nani muju go thangnai April 22 tarik go ani serai ano phone khairo adina robar ma ang te o hostel tongna muju ya ne kabe phone khairo hingga 22 tarik go bo ana bahagi kabe phone khairo ang saka an seranya mama tamni nang hostel tongna muju ya nang mi da mirik ki bagai bunyi urung rokot tangi beda berai bui beda walai hanya bagai janang tongna musinya hani sata mengenai nona sister putu babo sau sister putu ini ta ingke nona ta mengenai sister putu kai bina karena sister anu putu itu ma hani sau ingke obong gay bot hiya sani sekarang tangnai 22 tarik April lo adina robar ang mujuman tonggo ingke April bai 29 tarik abo robar mama ke ama hake ane seranya putu kunga hai penangan seranya saga mama amte ya sister no putu phan tong thang putu ya tong thang nang bo baitan no de puja ke tong de re saka ta ang ko ke abo je big bazar gotna ngan sikang ngani sekang big bazar gotna ngani sekang bo to me 25 se thiyo 22 tarik April bai 29 tarik April lo inga ane sarai sautan he inga bon saka mama nang sister bitan jadi bono na asak se putu ke tong ka nang tanu jadi puja ke tong ni nang bon saka ye ani sarai sawat ma puja ke tong phan je sister onyo borong na phana siringai bono putu gripo abuni karon tamo
ang abo saimana mo jong a karon tamungi bo ani besano a 22 tarik April lo kudo ani besa tamungi ano phone khai sa hor ang abo saimana mo jong phone ge ani besa jek sister marsin phone lai phone khayo ani phone pula bo phone khabeni ani phone rang kringe ang mani phone na hare box sakata ani besa jek bai ani serai ge dong apur jong ani no kuna ono basa wi box hau ingke aboro kuno ekta karon tong na ta ang saim ang wan chungmani a karon lo ang tabuk saimana mo jong jehata an besa gemai thangka an besa thi thangka ang tabuk saimana ni mo jong ingke ang abono noro to ani seranya je hamjagai tong nai ro bini bagai je asake kha khamjak kha bajak dukhunang jak rona jotono no aboni gotna amane a karon ba ang saimana ni bagai nor ni thanang sohjogita nango a 22 tarik go tamni baga am hagi anchara ni duka ingke je hostel boto samar vacation no go sitong mani nong ni theke ji boto big bazar thangmani big bazar boto nang kha thik ase ang mani kha ingke boto ang apuru sudang sim thanya ani sabai khorjana talangai thangmani logiwo bobo sawana nangkha ingke bo thangmani bobo sawana school ni tu phai pungang bobo phayu ta ani asami ba tu bai phayu ke school bor ang ora ani kaisa question dongo ani busano je jaga bor 3 jona kha thango big bazaro a jaga o ani busani begori mangkha thik ase ang mani kha ani busa doi sikong kha bong kong bai ang abo mani kha tam kha photos phunu ya ka ang sikok ni me an busano obo kaisa kok hanga te kaisa sister selin je ring mani bota mungai ani busano simi ringai sing bini a logini bini duita bandobi bini khorongni bandobi rongno khai tamni bagai bini school ringya bo tamni ringya anga bo saimana mo jong an busano simi tamangai ringai kutu ba bo khorjani logi sikok ang tabang khorja sikong kha ani logi te kini jong bor bo sikong romjago kok amti ediba bor bo sikong romjang tamangai borong khai ringya an busa jong simi tamni personal ba be ringai tini ama hagi kok sung tei jungno to buma busa kok sana riya aborok tamo beparang abo saimana mo jong ta tabo puram ni nara to kunoi dusi ka heng nuk jabe dong rom de khaksang dige big bazar te khaksang dige auxilium nangka tabo auxilium ni tabo je madam ni tile kun thana ro affair khajaga to affair khajak dong big bazar be affair khajak dong auxilium ni sister school ni mungu ya aro ni principal ni mungu bo aro to school ni staff to kutu gala ansara nyo principal simsi kutu ga principal ni mungu bo angaro affair khajak dong abo big bazar be principal ni mungu nyo affair khajak nang tab khorsa buma ang tab je ok kunoi jaga ma nang bobono besi dusi kotor ni ro ang ani big bazar to ang ani mokol be nyukli ya tam kha auxilium phai ang ani mokol be direct numani ba big bazar bo tongo harassment man bu khabo man bu khano ge tam khe oro auxilium phai sister selin bone je harassment mani abu ta ani mokol buskang si hinge to ge ang abno bono bo khorsa educator today bo khorsa principal ngai bahagya ama hage khorsa student bo kaham bo je jaga kaham kai bo counseling khai hona tama ba botam ni kutugi rohori tini serai ama hayeng ni thangka anga bo saimana ni su ge bo abno bo do khorsa principal ge bo tabo khai sawi tongpho ang usukang CID officer thang phagya bo ta sapo lahari kaisa student kaham bo kaisa ko brilliant student ang bona hamya hini me en sapo a dino khai 24 tarik ko je dino kutu phor kai I don't like such kind of girl this is holy place in samaro abro ka good student phaya da bin bokrogo a brilliant student phaya da bin bokrogo bo bahagi tabuk dini bo thui thanga ama ke kok sa jong an basa jungno dini thui thanga ji ban basa jungno kaham student hin sawo apnu ke bo student kaham ni jadi ba abuna ang norong ni thani joto na ang sohojogita nayo tam khlaiman ang tang kai ang justice nayo Apo rangman mo jangle servisian ya karon rang to koto phayu koto thang tu ani isu je thi thangman mabo se bo dukho ta sara bo simia bini bono je ko big bazar sikok niromani to proman kri gai big bazar emang ki CC camera bai naikya abo kuno aro bongaran product ya gai dusi sayo so khlaimeya lahi no sikok meya gai middleman jara bro bongnarni sister tongnero brok si bo fesla khaibले इनका अब फेसला नि संशोधन जतो दिन पर्यन्त माया sak आन्दोलन याकारमान आनको खाइ बसे छात्र युनियन दाइन अल टिप्रा ट्राइबल्स न तुइरां जों आगो लामा स्नामनाय बुं आन्दोलन खाइनाय जे पाया sak
লাহিরি যতদিন পর্যন্ত অ জায়গা বদ্ধ সংখ্যানে প্রমাণ খাইয়াছে পর্যন্ত আন্দোলন সরকারিগতভাবে পাবলিক आं किसा हाकसालो दङ अमरपुर साबदिनि सानो दङ ओमफ्राय गनितै दरादरि खायमानिथ' अन्न बरंनितै खायरि दङ मोनसिनि स्टुडेन्ट इउनियन तैबो खायरिका বিভিন্ন पार्टी दिग्यातैबो खायरि दङ खायरिबो आं खायरि ओमफ्राय लाहिरिनो दुसि बर जागा मान ताबुक बनिते CBI ni yaga jafajak CID ni yaga jafajak ta CID ni bisingkle bobusi joto report manai dong CID ni bisingti report le tabu jara emon kono poriskar report kuri CID ni bisingti report mangka abono পুলিশ আইজিতে সাকা লাহিরিনি বেগো কোনো প্রোডাক্ট মানে করি বিগ বাজার আসক সিনজি আও কিতাব আসাম তা রুপুক জায়গা যতং না রুপুক জায়গা আবা হে তাবো আবা তত গ্যাপ দङ বন কারণ কিসা কুকুং দङ শুধু আং সিমিয়া গুটা ট্রাইবেল ন কুকুং দङ এমনকি হুয়ায় বিকুনি সুখাই বিগ বাজারনি মানিগো কেরচুনি হল লুকা ওই তাবো তো বিগ বাজারতে ওয়াসা বড় ওপেন ফ্লাই কা কিন্তু bisa right in yawi sino sin khaimano bhai open khaima abo kaisa wana masi ngai nai mani song nai mani sing sin tribal ni khetreng kai unu bisa sudon je rupana khaima bang ma ba haike gas lai boni bage ang ত্রিপুরানি যত aku bukunon kobonga jara sikito jara কর্মচারী বুদ্ধিজীবী বড় এবং যারা নখাই কপ নাইর বর্ণ বাং কবংনাই বনো si borom man lahi abasa apna tabuk je samjagi am rutuk jagi am thajagi jong mani tamni bagai aba haing khana tamni bagai aba haing kha kintu CID trop theke busulo kono report diya ngai sumbo borom na সবসময় থাংসিনেন কগিয়া ngai thangsin ka dingkai abo ki rokom hai klai mane ani busuna ang binimoy khaima hai klai asolta abu yang ani busuk tumani karno sikokun abo sikokun jangman karno ebongki abo principal selumi bongni tolchani guni bongni osli basar ব্যবহার খাইমন গনি সেদিন ব্লাড বাই অ্যাডজাস্ট নি abo baba su thaikin abo kaham kai siwa an busu gang sirain simiri kumang siwa abagai tukhono tindenoro kake pare ham abagai sing ini boro jora thak single lama ri mol brum brum sukhawo playa lama manai nai thangzangani bagi sangsaro jisuni mungsi se zero thangzangani bagi